Yathu yoyamba manja oposa 2000 amdera la mfumu yaikulu Nankumba kumangochi alandira ndalama zokwana 181,000 kwacha banja lililonse kuchokera ku bungwe la World Food Program WFP. Bwana mkubwa wa bomali Rodness Mwaka wati bungwe la WFP lapereka ndalamazi kuti zithandize anthuwa pa nthawi imene akuvutika ndi ng'amba. Dave Omar ali ndi nkhani yonse. Mukalosera oona mmene mvula itagwere mchaka cha ulimi cha 2026. Nthambi yoona za nyengo mdziko muno idalosera kuti madera ena mboma la Mangochi mukhala ng'amba, poganizira kuti midzi ina mdera la mfumu yaikulu Nankumba bomali anthu akhudzika ndi ng'amba. Bungwe lomwe limatengapo gawo pa nkhani ya chakudya pa dziko lonse la World Food Program lidalowererapo pobwera ndi njira yokuti anthu ammadera amenewa awapatse ndalama zokuti ziwathandize pa nthawi ya ng'ambayi. Bwana mkubwa wa boma la Mangochi Rodness Mwaka ati njira imeneyi ikupereka mphamvu kwa anthuwa kuti agwiritse ntchito ndalama imeneyi kuti agulire zofuna zawo komanso kuyamba bizinesi zing'ono-zing'ono cholinga chokuti asakhaliretu opanda kalikonse. Iwo ati anthuwa asankhidwa poganiziranso kuti ambiri mwa iwowa ndi omwe adakhuzidwanso ndi ng'amba mu chaka cha ulimi chapitacho. Apemphe anthu kunoko ali ndi nthaka yabwino kwambiri, koma kudandaula kwangu tinena kuti mvula ikuvuta ndeni mati ayesesani timadambolo agwiritse ntchito ayesese ayike irrigation ulimi othirira kale pansi ndi magulu mamizimo abankhonde atakumasonkheza ndalama pang'ono zikachiruka atipeza ku office kuti ndima irrigation officers atakuzathandiza kupanga set up irrigation tating'ono kuti at least yazipezako zakudya nthawi ikavuta ngati yopanda mvula. Manja okwana 2,426 alandira ndalama yokwana 181,000 kwacha banja lililonse, ndipo ena mwa anthu omwe apindulawo ati ndalamayi yafika mu nthawi yabwino chifukwa amasowa mtengo wogwira poona chimanga chawo chikuuma m'minda mwawo chifukwa cha dzuwa, monga amene akufotokozera a Agnes Mokowa komanso a Madalitso Alex. Moyo ukasintha chifukwa ndikakafika kunyumbako sinkazikideki bwanayi ndikafuna kene kake kambuzi ndikhoza kugula ndikakapeza basi kamene kaja kadathandiza patsogolo kuti ndichendemezo sizingandithandize mbuzi nkakagula ikadzaswa ikhoza kundithandiza panjira zina. Mvula imene ndi lalikulu kwambiri lalikulu ifetango kuti kubwera mvula kutsafereleza basi kubwesa dzuwa nde fereza sana gwenchira kwambiri chimanga chapserera. Last year ayitavutika kwambiri chifukwa cha ng'amba ene zinalili nde potengera ndi ya bungwe umene apangira mmene motero kwa ine ndikuyamika kwambiri kuti atithandizapo ndithu moti apa tikha ndi chiganizo china choti tizithandizire mu ng'amba imene yoti zitipulumutse ndithu pasogolo. Bungwe la World Food Program lapeza ndalamazi ndi thandizo lochokera m'maiko a Germany komanso Norway. Dave Omar, MBC Mangochi. Mawanja achifumu awapempha kuti asiye kukamang'ala ku bwalo la milandu mikangano ikabuka kamba kuti zimabwezeretsa chitukuko mbuyo. Nduna yaona za maboma ang'ono ndi chitukuko chakumizi a Ben Phiri anena izi pomwe anakumana ndi akuluakulu a khonsolo, makansala komanso mafumu a mboma la Balaka komanso Machinga. Austin Fukula ali ndi zambiri. Ndunayi ikukhulupirira kuti mikangano ya ufumu mafumu eni yake ndi amene angamayithetse bwino kusiyana ndi kuti manja okhudzidwa azipita ku mabwalo a milandu. Izi anena pomwe maboma ambiri muli mikangano ya ufumu kuphatikizapo Balaka komwe mabanja ena achifumu akukanika kumvana olowa ufumu monga kwa Matola, Ajibu ndi Kachenga. Mafumu ndi nkhani ya kumagazi ndiye mumachita kudziwa kuti mtundu wotere chikhalidwe chako nchotere, mtundu wotere amapanga zotere, mtundu wotere amapanga zotere, ndiye palibe chifukwa chokuti padzipitirira kukoti akumabanja azikonze chifukwa ngati dera sili kuyimiridwa ndi mfumu amavutika ndi anthu awo chifukwa choti anthu aja sayimiridwa ku nyumba ngati za kanso ngati izizi zimene sizichita bwino. Pa nkhani ya ndalama za misonkho aphiri auzo khonsolo ya boma la Balaka kuti atsipeza kuposa theka la ndalama zomwe akutolera panopa pa chaka. Poyankhapo wapa mpando wa khonsolo ya boma la Balaka a Hastings Maluwa wati mbuyo omwe akhalasa kutolera misika ina misonkho ndipo pano agwirizana zoti afikire misika yonse. Mu ulendo wawo oyendera makhonsolo ndunayi yayenderanso boma la Machinga
komwe anauza adindo kuti achepetse ngongole zomwe amatenga popeza kuti ali ndi kuthekera komatolera ndalama zochuluka. Machinga ikuyesetsa ili pa mulingo kuti sitingachite discard kuti yovuta kwambiri. Ndiponso yatiwonetsera mkamlozera wakuti kumene afuna kulowera ndi ukuko. Ayika ndondomeko zokwanira, ali ndi chidwi chimene akumatha kuchita explore njira zina zopezera ndalama ndizoona ali mungongole zambiri koma njira yokuti abwezere ngongolezo tsopano zikuoneka. Ndipo wapa mpando wa konsoloyi a Stephen Nkwatula ati pakadali pano ayika ndondomeko zoti asiye kubwereka ndalama ndipo malo mwake awonjezere ndalama zomwe atolera pa chaka zoposa 200 miliyoni kwacha kuti zifike pa 500 miliyoni kwacha. Maplani abwino onena kuti konsolo yathu iziyenda bwino. Maplani ena ndiona kuti tizigwira ntchito bwino ndi ma komiti amene ali akumuzi kuti chitukuko chathu chipite patsogolo. Ndunayi yauza makonsolo a boma la Machinga komanso Balaka kuti atengere mwayi kutukula madera awo kudzera mu thumba la chitukuko la phungu la 5 biliyoni kwacha lomwe boma liyambe mchaka cha chuma chikubwerachi. Austin Fukula, MBC. Bungwe loyang'anira sukulu zophunzitsa ntchito za manja la TVETA lamaliza maphunziro a masiku asanu opereka ukadaulo wa luso la makono pa ntchito zosoka kwa aphunzitsi a msukuluzi makamaka za mchigawo chakumwera. Cholinga cha maphunzirowa chinali kuwapatsa upangiri pamomwe angapititsire ntchito zawo patsogolo makamaka pogwiritsa ntchito makina a kompyuta ngati njira imodzi yopititsira patsogolo chuma cha dziko lino. Ruth Chinangwa ali ndi zambiri. Polankhula pamwambo otsekera maphunzirowa kuna Minjiwa Technical College ku Phalombe, mkulu wa TVETA a Elwin Sichiwola analimbikitsa ophunzira 39 omwe atengana umbali kuti achilimike kupereka ukadaulowu kwa ophunzira msukulu za luso la manja ngati mbali imodzi yokwaniritsa masomphenya a chitukuko a 2063. Kwa nthawi yayitali aziphunzitsa athu ma technical college akamaphunzitsa ana amene akuphunzira tailoring and fashion designing. Pa design popanga design zinthu zija amagwiritsa ntchito mapepala komanso zinthu zina ndi zina zimene malinga ndi mmene technology ikuyendera masiku ano sitikuyenera kutero. Ndifuna yake timaphunzitsa aziphunzitsa athu kuti aphunzire software imene angathe kugwiritsa ntchito popanga design zovala. Chimene tikuyembekezera ndichonena kuti ma technical college mwathu mutagula ma computer tapanga establish ma computer lab aziphunzitsa amene mmene aphunziramo akathenso kuphunzitsa achinyamata amene akuphunzira mu ma college mwawo luso limeneli kuti akasitha kupanga design zinthu pa ma computer. Izi chimene pamapeto pake chimene zitathandizire kwambiri ndizonena kuti kumbukirani kuti ngati dziko tikufuna kuti tiyambe makampani kapena ma industries a fashion designing and tailoring. Achinyamata athu pogwiritsa ntchito technology zimezi ndi amene angathe kupanga zinthu zambiri komanso za mtengo wapatali zimene zingapikisane ndi zovala zimene zimapangidwa kunja. Mai Veronica Ngambi ndi mmodzi wa aphunzitsi omwe amasula anthuwa ndipo wati awaphunzitsa software ya Cloth 3D yomwe ingawathangatire kupeza luso lapamwamba pa ntchito yosokayo. Dziko la Malawi ndilokonzeka pokhapokha tili ndi zinthu zimene zingakhale zoyenereza kuti zigwire ntchito ngati makompyuta komanso ndi zina ngati ma digitizing tables ndi zina zotero. Ndipo a Biswick Kabambe ayamikira bungwe la TVETA pokonza maphunzirowa. Poyamba penipeni tikamaphunzitsa ana aja timangowauza kunena kuti ndi pakamwa komanso timagwisa ntchito manja tikafuna kujambula chifukwa tikamafuna kuti tisoke zimambira patali timafunikira kuti tipange develop pattern, so that pattern timapangitsa using hands. So chifukwa taphunzira zimene zizi tikasintha zinthu zija, so pano we're going to use computer kugwisa ntchito software kuti zikapangano produce ma patterns, then those patterns tizikapangira kuti tikapanga produce magame, so zikazi zakolite kusiyana ndi bino pangira mboyo. Mwazina anthuwa aphunzira kugwiritsa ntchito software ya zosokasoka, kudula nsalu mwa makono, kusoka zovala komanso kuveka zidole za chionetsero. Ruth Chinangwa, MBC, Phalombe.
Bungwe la National Food Reserve Agency layambanso kugula chimanga kumsika wake kulilongwe, ntchitoyi itayima kwa maola ochepa kamba kakusamvana pa nkhani zina. Bungweli lidayamba layimitsa ntchito yogula chimanga kwa kanthawi kochepa kamba kuti chimanga china chinali chowonongeka ndi madzi komanso nankafumbwe. Mkulu wa bungwe la NRFA George Macheka wati kusamvana kumwe kudalipo kwakonzedwa ndipo bungweli lipitirira kugula chimanga. Tinalandira malole angapo, malolewo panali malole ena oti chimanga chawo chinali choti chayamba kumera, komanso panali malole ena oti chimanga chawo chinali chowola. Pamene panali ena chimanga chawo chinali chanyowa. Tikupira kuti mwina chinanyowera panjira kuti mwina lona sanatseke bwino. Koma monga ife kuti timafuna kuteteza Malawi kuti chimanga tikachisunga chikhale chimanga chabwino, komanso kuti ndalama ya Malawi tisagule chimanga choti chiwola. Nde tinabweza matraki ngati amenewo nde zinaoneka kuti zinabwesa mpungwepungwe. Pakali pano takambirana zimenezo zachosedwa ndipo ife ndife okonzeka pakali pano ayamba kale anyamata kutsitsa kuti tigule chimanga chimenechi, komanso ngati bungwe taonjezera anyamata otsitsa kuti titsitse matraki mofulumira kuti nkhani imeneyi tithane. Ndipo Biliat Mazimbero ndi mmodzi mwa ogulitsa chimanga ku bungwe la NFRA. Taona kuti magalimoto panopa akutani akutsitsa tsopano. Izi zatitengera kuti ifewo kuti chilikhale chinthu chotisangalatsa chifukwa yone kuti boma lapanga chiganizonso chobwerera kuti ambe kuti gulaso chifukwa sitimembekeza kuti chimanga chathu tikagulitsa kuti ngati monga kwa anthu amene matraders koma kwa ife transporters chinali chinthu chowawa kwambiri. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Manja oposa 2000 kumangochi omwe akuzidwa ndi ng'amba alandira ndalama kuchokera ku bungwe la World Food Program. Unduna wa zamalonda wati uyika ndondomeko zothandizira dziko lino kukwanitsa kutumiza mbewu ndi zokolola zochuluka ku misika yakunja. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Goshen City Dedza Dynamos yati ichita zotheka kuti ifike mu ndime yomaliza ya chikho cha Castel. Takulandiraninso ndipo wapitirani nkhani zathu. Unduna wa zamalonda wati uyika ndondomeko zothandizira dziko lino kuti liyambe kukwanitsa kutumiza mbewu ndi katundu wa kumunda ochuluka ku misika yakunja. Poyankhula ndi MBC asanasankhe kukhala governor wa banki ya Reserve, nduna yakale ya zamalonda George Patrick inati dziko lino linakavutikabe kufikira mokwanira misika yake yakunja kwa dziko lino, kotero ndikofunika kulimbikitsa ulimi wa malonda. Zambiri mulipoti ili. Malinga ndi nthambi ya boma yoona za malonda pakati pa dziko lino ndi maiko ena ndi kukhazikitsa malonda mdziko muno ya MITC, maiko angapo ali ndi chidwi kugula mbewu monga makademia, mpunga, soya, chimanga komanso chitowe. Koma ngakhale pali misika yodziwikiratu ndi milingo ya mbewu zomwe zikufunika, zomwenso zikutanthauza ndalama zakunja zochuluka, alimi akulima mbewu zochepa. Akundunawo ati pali mavuto ena omwe akuchititsa izi, ndipo umu ndi momwe yemwe anali nduna ya zamalonda George Patrick anafotokozera za momwe angakonzere izi. Anthu amafuna zinthu za quality. Timafuna kuti tikapanga produce tizipanga enhance quality. And nkaona tili ndi ma Bureau of Standards. Chachikuluso chimene timaona kuti ma producers ndi anthu ndi ang'ono ndi zimavuta kuti anthu azichite aggregate apange pamodzi kuti akamachita export kandi container khali kuti atolera uko ndi uko. Vuto lina limene timakhala ndiona kuti zinthu zija zimakhala ndi mulingo yochepa kuti sizikhala kuti zili cost efficient kuti zipite kunja. Nde ifeyo ntchito yathu ndikuonesesa kuti tione kuti pange ma aggregators aja kuti azitha kutumiza zinthu pa umodzi zitakhala kuti zachita meet quality. Komanso tena kuchita produce zinthu mati in scale mochuluka. Pakadali pano boma likupitiriza ndi ndondomeko zake zofuna kupititsa patsogolo ulimi wa minda ikuluikulu kudzera mu mabungwe monga AGCOM ndi cholinga choonetsetsa kuti dziko lino lili ndi chakudya chokwanira ndipo likukwanitsa kugulitsa zochuluka ku maiko ena. Erin Chimoyo, MBC, Planta.
malo azokopa alendo amajete apeza ndalama zopitirira $1 million chaka chatha kuchokera kwa alendo ochokera kunja kwa dziko lino. Izi zadziwika mlembi mundunawo makamaka mlembi wa munduna wa zamalonda mafactory ndi zokopa alendo a Jean Mnyenyembe atakayendera malowa. Justin Mkweu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Amnyenyembe anakayendera malowa pofuna kuziwa zambiri zamene amagwirira ntchito komanso mmene boma lingawathandizire. Malingana ndi mkulu wa malowa a John Adendorf, anthu ofika ku malowa akuchuluka chaka ndi chaka. Iwo anati mwachitsanzo chaka chatha alandira alendo okwana 14,000 kuchoka pa 13,000 mu chaka cha 2024. A Adendorf anaonjezera kuti kamba ka ichi chaka chathachi apeza ndalama zopitirira $1 million. Mlembi mundunawo Amnyenyembe ati izi zikusonyeza kuti zokopa alendo zili ndi kuthekera kwakukulu kotukula chuma cha dziko lino. Iwo ati boma liwonetsetsa kuti malo komanso ntchito zokopa alendo zikulandira thandizo lokwanira. Commitment yathu ndiyonena kuti tionetsetse kuti tadziwitsa anzathu omwe timagwira nawo pa ntchito zokopa alendo, ngati anzathu maoperators omwe amapanga matiketi a ndege kaso omwe amathandiza kugulitsa dziko lathu lino, kuti pamodzi ndiwo tione kuti tipeze njira zanje zoti mwina anthu aja akamabwera izikhala package ndithu kuti mwina ngati munthu amafuna kuti afuna apite kukaona kunyanja komanso apezenso mpata kuti adzafikeso kumalo ngati ano kuti asaoneso za zinyamazi. Kaya kuyambira kuno akamalizireso kwinako koma akhale ndithu malo ena amodzi omwe it should be a must azibwera kuti azafika. Chifukwa chonena kuti even dongosolo la zinthu zawo ntchito zomwe amafuna kupanga ma investments awo omwe amafunika kuti apange kuti afike pomwe tafikapo kuti mlendo afike zambiri zachitika. Ndi pakali panopo kwakukulu komwe kwatsala ndikuti ndithu alendowo azibwera ndithu kuti ndalama zawo zomwe apanga invest anawso anapokondanso phindu lake. Malo azokopa alendo amajete amayendetsedwa ndi kampani ya African Parks limodzi ndi boma la Malawi. Justin Mkweu, MBC, Blantyre. Ena mwa anthu amboma la Neno ati ndi okondwa ndi mmene ntchito yomangira msewu wa Lilongwe mpaka Neno ikuyendera. Polankhula ndi MBC, anthuwa ati ndi okondwa ndi mmene kampani yomwe ikumanga msewu ya CR20 ikugwirira ntchito yake. Mtolankhani wathu George Banda analankhula ndi ena mwa anthu mbomali. Ifeyo ndi okondwa ndi mmene ntchito ya msewu ikuyendera, monga tikudziwa bwino kunena kuti boma linatipatsa China Geo amene anagwira ntchito kuchokera mbali naija kumano chifukwa cha zovuta zina zimene a National Authority nazo noti sizili bwino anamuyimika. Pakali pano anatipatsa CR20 contractor amene akugwira ntchito imene taona tala amene ayika about 3 kilometers kuchoka kumalowera kudzafika pa Ligowe, and from Ligowe kudzafika pa campsite taona kuti ayika primer, and tikuyembekeza kuti kuchokera pamenepo akhala akuyika so hardcore Kwale komanso Kwale dusk kusonyeza kuti ntchitoyo soon ikhala kuti ikufika kuno kukoma. Komano currently tikuona kuti at least the distance imene inali yovuteja yamba kuchepetsedwa, kumene kwatsalako ndikochepa kunena kuti kompani zikhala zikucheka. Neyo ndili okondwa kwambiri chifukwa ngatinso kumbali ya isakha business timakhala ndofulika kwambiri vila ngati kuona kuja tikamabwera mwina mvula ija yagwa matope tozoti tikugona pansewu chifukwa cha vuto la matope sikutha fika ndi business yathu mwina tutezi tili pansewu business yaonongeka. Komano apapa ndi mmene sikuyendera ndili okondwa kwambiri kuti business yathu tikaoda tikumatha kufika bwinobwino. Ntchito yomanga msewu wa Neno ikuyenda bwino kwambiri makamaka pamene yabwera CR20 chimene tikuona ikuyenda bwino chifukwa mbuyo mpanali na samyama ankapanga okoma komanso sanagwire ntchito ya mamawa chifukwa cha chimene ndikhuta ndi chifukwa ana wachonse ndikuyikapo a CR20 so CR20 ikugwira ntchito ya mtengo wamatali. Dakali pano chifukwa chonena kuti msewu pali malo ena ake amene amachedwe asuma pamene popo ndipovuta kwambiri ndipovuta kana Neno ndipovutitsitsa chifukwa chonoti ikangoti yabwera mvula chonchi galimoto singaluzi ndipo sizimatheka akanakhala anatipangira njini imeneyi kuchoka pa Asumi kudzafika paboma pano ndikupitira kukafika ukambani basi china chichifika kanakhala kwambiri. Ndipo mmawu ake bwana mkubwa wa boma la Neno Alfred Hauya watsimikizira anthu kuti boma liwonetsetsa kuti ntchito yomanga nsewuyi ayimaliza mu nthawi yake. Kale kuti ino ndi nthawi ya mvula koma contractor adakali msewu kugwira ntchito komanso ngati anthu ena atapezana ndi vuto kuti mwina ajomba msewu
contractor akutithandiza kuchosa galimoto mpaka nakufika kuno kuboma. So ndifuna ndichite na sure kuti ngakhale kuti mvula ikugwa pali mavuto ambirimbiri koma contractor akupitirizabe kugwira ntchito. Mvula ikakata ndekuti zikhala zosafuta kwenikweni kuti siomenewo kufike mwasanga kuno komizo. Inkosi Jalavikuwa ya mboma la Nzimba yapempha anthu a mdera lake kuti afikitse ntchito yodzala mitengo makomo ngati njira imodzi yobwezeretsa zachilengedwe. Mfumu iyi imayankhula izi pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Bwengu komwe gulu la abusa ochokera ku Mzimba a mpingo wa CCAP mu Synod ya Livingstonia anadzala mitengo. Blessings Gondwe ali ndi ripoti. Gulu la abusa a mpingo wa CCAP mu Synod ya Livingstonia omwe amachokera mboma la Mzimba anabwera pamodzi ndi kukhazikitsa ntchito yodzala mitengo pa sukulu ya sekondari ya Bwengu mbomali. Abusa awa akudziwika kuti abafundisi be Mzimba pa chiyankhulo cha Chingoni. Poyankhula pamwambowu, Inkosi Jalavikuwa yapempha anthu ake kuti akhale ndi nkhalango zing'ono-zing'ono pa khomo pawo kuti asawononge nkhalango za boma. Ndi khalidwe wabwino kumene kwa ifeso ineyo ndi anthu anga tipena kuti chikhale chikhalidwe chonena kuti tizidzala mitengo. Ndiye kubwera kwawo a Synod of Livingstonia komakamaka bungwe la umfundisi wemzimba abusa a CCAP koma ochokera mu Mzimba ndi chinthu chachikulu komanso chonyadisa kwambiri. Wapa mpando wa bungwe la abafundisi be Mzimba, Mbusa Samson Ng'anjo wati asogolere ampingo ali ndi gawo lalikulu losamalira zachilengedwe. Nkhani yodzala mitengo tinayiganizira kuti tibwere kuno, panali madera ambiri amene tinali nawo pa mndandanda wathu tikazale koma pakuona kunoko chifukwa cha kusefukira kwa madzi amene amachitika pafupiso kuno chifukwa tinati tipite ku Bwengu tikayambire kumene. Woyang'anira nkhalango ku EPA ya Bwengu a Geoffrey Simulemba ati kutentha njerwa komanso makala zikukolezera kuwonongeka kwa mitengo mderali lomwe nthawi zambiri limakumana ndi vuto la madzi osefukira. Yachilengedwe chikuwonongeka ndithu kwambiri andi ngati fe anthu aku Bwengu lokwati Jalavikuwa tikumatha kufira ndithu kuti chilengedwe chikuwonongeka chifukwa timakhala ndi ma floods chaka chilichonse kuyambira 2020 chifukwa chakuti kuntunda uko kunadulidwa kwambiri mitengo andi zifukwa zina zinazapakisa mina mitengo idulidwa ndi wotcha makala komanso nkhuni zowumbira njerwa. Simulemba atinso lingaliro lawo ndi lodzala mitengo yokwana 121,000 chaka chino ndipo mitengo yokwana 20,000 yadzalidwa kale mderali. Blessings Gondwe, MBC, Mzimba. Munkhani za msangulutso, mulakatuli Isaac Kadankowa wapata mphoto ya ndalama zokwana 35 miliyoni kwacha atamusankha kukhala katswiri wa mpikisano wa luso wa Malawi Has Talent omwe amachititsa ndi A Times Group Season 2 by Goshen City. Zambiri mripoti ili la Simeon Boys. Iyi inali ndakatulo ya Kadankowa yomwe idasangalatsa anthu ambiri pa mafainalo a mpikisano wa Malawi Has Talent omwe unachitikira ku holo ya Apollo mu mzinda wa Blantyre. Mwazina ndakatuloyi inafotokoza za mavuto osiyanasiyana omwe dziko la Malawi likumana nawo komanso zakufunikira kuti dziko la Malawi likhale logwirizana ngakhale lili ndi zipani zosiyanasiyana. Kumwambo komwe kunali nduna yoona za chinyamata ndi masewero komanso chikhalidwe a Patricia Wiskesi komanso mkulu wa Goshen City Prophet Shepherd Bushiri. Kunali anthu ndi magulu osiyanasiyana okwana 10 omwe amapikisana koma pakutha zonse mlakatuli Kadankowa anali yemwe anakondweretsa kwambiri majaji a mpikisanowo komanso anthu omwe anabwera kudzaonera. Congratulations Isaac. 20 seconds, Isaac. You have won 35 million kwacha. Today, man will judge well. Palibe siku moja imelenga kwa basi kwa
potsiriapo ndemanga mkulu woona zachuma ku kampani ya Times Group Rafael Chirwa ati ndiwokondwa kuti akwaniritsa cholinga chawo. Ine nditaunena kuti ngati kampani takwaniritsa zofuna zathu monga mudziwa ife ndife media institution, and kwa media institution kwathu ndikuphunzitsa ndithu kupanga amplify kupereka mwayi yosiyanasiyana kupanga entertain. Ndiye titaunena kuti kufikira tsiku la lero ndimene tinayambira in May chaka chatha ife takwanitsa ndife osangalala. Nduna yoona za chinyamata masewero ndi chikhalidwe a Patricia Wiskes ayamikira kampani ya Times Group ndi Goshen City kamba kochititsa mpikisano omwe uli ndi kuthekera kotukula luso la chinyamata. Luso losiyanasiyana lomwe tili nalo m'Malawi muno ngati dziko lili ndi kuthekera kwakukulu kopititsa patsogolo ndalama zomwe ife aMalawi timapeza. Ndiye ife ngati boma takonzeka kuti tithandizire achinyamata komanso onse anzathu amene ali ndi maluso osiyanasiyana kuti ayambe tsopano kugwiritsa ntchito luso limene lija kuti ayambe kupeza nalo zochita makamaka kunkhani yopeza ndalama. Mkulu wa Goshen City Prophet Shepherd Boshiri yemwe anathandiza mpikisanowu ndi ndalama zokwana 500 million kwacha wati ndiwokondwa ndi luso lomwe waliona ndipo walonjeza kuti apitiriza kupereka thandizo ku ntchito zotukula luso la achinyamata. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Munkhani za masewero mphunzitsi wa timu ya Goshen City Dedza Dynamos Alex Ngwira wati maloto awo ndiofika mndime yomaliza ya chikho cha Castell. Timuyi yafika mndime ya semifinal itagonjetsa Ekhaya ndipo idzakumana ndi timu ya Blue Eagles. Aka ndikoyamba kuti timu ya Dedza Dynamos ifike mndime ya semifinal mu mpikisano waukulu mdziko muno, ndipo Ngwira wati zawapatsa mangolomera oti ayike maso awo pa ndime yotsiriza. Hayi mawanga ngonena kuti tingowalimbisa anyamata ndapemphenso mtundu wa Dedza anyamata pena pache amakhala kumadandaula tiye ntathandize ndi cholinga chonena kuti kamakumana ku training azibwera ndi mtima onena kuti tikapanga training zathu zitiyendere. Chachikulu tinanena kuna kuti awawa asamenye mpira umene amamenya awawa mukasirira kuti aziyenda amatha kukulumani. Ndiyeno lerolo tinauza anyamata kuti tingowagwiriratu asamapasirane ayambe kumenya mpira wogenda, akayamba kumenya mpira wogenda timaziwa ife ma defenders athu ndi amphamvu, ndi mmene mwaonera kuti akayamba kugenda samafika ku kutsogoloko mufuna mutafika pati mu mpikisano uwu? Kwambiri tikufuna kuti tikafike nawo mu finals. Malingaliro otenga chikho alipo? Alipo chifukwa chikho chimagwera wina aliyense. Mukaona Ikwendeni yafika kawiri mu ma finals, koma mukaiona Ikwendeni sikuti makhala timu ya mphamvu ngati mmene alira chena Bullets kapena chena Wanderers or Silver, koma imapeza abe kuti apanga sneak in ndi kumakamenya ma finals. Ninkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane na insometo yake. Manja oposa 2000 kumangochi omwe akuzidwa ndi ng'amba alandira ndalama kuchokera ku bungwe la World Food Program. Unduna wa zamalonda wati uyika ndondomeko zothandizira dziko lino kukwanitsa kutumiza mbewu ndi zokolola zochuluka ku misika yakunja. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Goshen City Dedza Dynamos yati ichita zotheka kuti ifike mu ndime yomaliza ya chikho cha Castell. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Manali ndine Amin Musa ndikufunirani tsiku labwino.